Eh, asuak dak umua iduik lah, pi baa caro ke. Labu lamak. Labu je lamak. Labu je lamak. Baliak, Mat. Mati api ke dak mau iduik, dak tutup lah tu. Payah api dak mau iduik lah. Payah. Eh, lah caro. Eh, labu. Ah, langkah digulai. Ko baliak manciang lai dapek ikan ciek. Pucuak labu lai pulo ado. Ah, pucuak ubi ado pulo. Ari ko lah lamak makan ko. Tapi, aja tu ntah lai mamasak, ntah indak ko. Ikan lai dapek ciek, nan ka digulai ko. Baliak parak ko, pucuak ubi lai ado. Pucuak labu lai pulo. Arimbang ado pulo saketek. Ko, ai ka lamak dek raso. Oh, panciang ko, kok takalangkai lu kok tu, dak amuah. Ah, barasil lah yo lucik tu. Ah. Baliak tu anu palak tu. Iyo. Eh, lah ambiak dia baliak, eh, gua labu tu lain. Ambiak pucuak ubi bagai. Eh. Ako campua je ko amuah kah? Lamak so. Eh, lamak lu isu, eh, pucuak labu, pucuak labu. Lai amuah tu. Lamak ko. Lamak pucuak labu ko. Ko pucuak ubi kah? Basuah lah, tek tu aia di muko angku. Yo. Aia di muko tuan ado tu ah. Basuah lah saketek. Alah banyak no, cubi lah paik pokok. Pucuak labu lagi, eh, duo tangkai. Nah. Ah, tapi ado ko pucuak labu nah, den ambiak pucuak labu ko. Eh, lado dak ado, baambiak ko deh. Ah, lado lai, ko lado. Lagi lado. Ko lah bapo kan? Ah, campua lah pucuak labu ko. Lado lagi, eh. Ah. Lado, eh, apo? Lado lai ko. Cukuik den bao dari parak tu. Eh, rawaban mulai tu, Tuan. Ah, ina kecek ina leh. Eh, ulai, ulai kan makan nak-nak eh, kok. Macam ah, lamak nak-nak kok. Campur. Hah? Lamak dah nak-nak kok. Samua dak dia di, eh, kacau nah. Kalua. Ah. Kuyu. Ai. Ya, pucuak labu tu dak lo ba korik, Tuan. Panjang-panjang tu. Jo tangkai-tangkai tu lunak dek api tu. Dah makan ke, campua duo banyak bono dah, Tuan. Nan ka makan, Den. Itu kan sorangnyo makan, anak dak ado makan, eh. Lamak dak nak tu. Dek sia nan dak ka lamak, lamak dak nak sado tu. Agiah garam juo ko. Sorang tu lamak. Agiah garam. Lai ngari masuak nah, den mamanciang ko dapek den ciek. Ha, ko sadang ko. Ko dak, ah, bia suko di ikan manti lah den makan ko. Ban ajo lah masuak sodo. Ah. Tu aduknyo tu. Ah, tu baangin kau lah mau jak tu deh. Dia lah payah-payah mancari nan ka digulai. Anak eh, dia dak jan tu. Isian ikan campur adun tu tu. Payah dia mancari nan ka digulai. Buah labu. Ya, tu. Ngku ko. Ko tingga-tingga dak muo, ko dak, iyo dak elok gulai ko kalau itu. Wah. Jan banyak eh tangan tuan lah. Ah, tu bah, batundo namonyo itu mah. Eh, banyak ah tangan tuan leh. Iko gulai ko dak kau baliak-baliak ko kan, antah lai bagai garam antah idak, antah dak katuju kau tu. Den sorang ajo nan ka makan mukok kau. Dek anak katuju ke. Kau kalau dak ka namuah di koto ne, ah, banti baiak lah kau. Ado sado iko pulo den ati den nan eloknyo. Ah, kau baliak ne ndak do kau baliak-baliak deh. Aku apo dianyo gulai jek tu ah, pantang ndak naiknyo kau tu. Tu laki nan ado nan pokak. Awak ini kecek nah tadi. Ah, den yo pokak kau tu giek, amanan padek kan. Ah, nan pokak. Dak ado nan iyo ciek kecek lurang deh. Kecek ndak pandai lah domong ni. Nah, go dalam, eh. Den lagi. Baparetongan mau aja anak-anak taunyo. Ma anak-anak pai. Bao dek kau saparo. Ah, dek den saparo. Den salamo iduik den iko daun nan barani manampa kapalo den. Ah, iyo dak lamak ajak-ajak itu. Jadi bagi jo lah anak leh. Paliaro dek kau tigo, dek den duo. Bagi rato jo. Dak masalah kan, kalau anak. Kalau anak kan, kotong kadang yo dak paralu den anak, ambiak lah sudo bo kan. Lamo dah batanyo dah ka anak tu nyo. Mano lai amuah jo den tu, den bao, amuah kasado, sado den bao. Lain nan ketek nan mandukuang tu den bao jo baru. Iko je lah dah, anak lah. Ndak bagi-bagi leh. Godang deh, dia lah dek den. Ko ah. Kok manusu kok, bah? Bali susu. Baa lo den ka manusu kok den ndak ado susu. Bali pajak susu ado di pajak tu, pajak. Bali sakali. Ayo dak paham den kalau anak ketek ko tu den. Tialah nan barampek dah den. Kau je lah nan ketek ko. Nan barampek dah lah den. Anak kau nan ketek ko. Iyo, den nak mancari tu. Ai. Aqua anak kau kan.